An Brei sei neihe Gehilfin, wo mit em Joschi zammgrumpet is, secht, dass der im Wirtshaus alloa net zurecht kimmt und hilft eam ungfragter von sich aus. Drum werd der jetzt scharf auf die, aber da geht nix, weil s schon en andern hat. An Brei sei neihe Kläranlag werd eingeweiht, aber danach findt e preißische Zeidungsschmiererin außer, dass das Wasser im Bach versaut is. Schließlich kimmen s' aber nachher dahinter, dass das net vom Brei kimmt, sondern vom Gschwendtner. An Rolli sei preißische Gspusi macht ener preißischen Pflegtochter sei Spieluhr hie und der Michi repariert's wieder. Aber danach stellt sich außer, dass die davor schon hie gwen is. Und s Dirndl gfreit sich recht, dass jetzt wieder geht. Beim Bärli im Kuhstall han haufenweis Fliegen und drum spritzt er iwwerall e Schmeckerts Wasser umenander und schmeckt aa selm davon. Drum moant d' Uschi, dass er e Gspusi hat, weil s Hummerl net da is. Aber schließlich finden s' nachher den wahren Grund außer. Der Lenz zahnt und woant in einer Tour. Und der Gregor bildt sich ein, dass er en mit seim Singsang wieder zur Ruh gebracht hat. Dabei ist es aber die elektrische Heizung gwen. Der Till markiert es Kranksein, damit dass er net a d' Schul geh braucht. Aber sei Schwester kimmt dahinter und pflanzt eam recht. Danach feiert er mit seine Spätzin e Festl im Rolli seiner Hieber. Und da muss er sich aa mit dem seiner Pflegtochter abgeben, die wo auf eam steht. Sarah geht wieder zum Wahrsager, aber der funktioniert nimmer und mag nimmer.